esta lava... Ah, no, lava aspiradora. Sí, lava aspiradora. Y ya me llegó. Ya lo abrimos. Okay, vamos a ver qué es lo que contiene. Supuestamente esta va aventando agua y va aspirando a la misma vez. Y sirve para lavar alfombras, sillones, sofás, colchones incluso. El año pasado se me llenó un colchón por humedad de hongo y desde ahí tuve la inquietud de comprar esta cosa. Ok, la primera impresión. Como una aspiradora normal. Su cable. La máquina como tal viene como en una bolsa. Ya lo están viendo, ¿verdad? Okay. Este otro piso. Y ya es todo. Y el instructivo. Instructivos. A ustedes también les debo ver el instructivo. También, ya sé. Pues bueno, déjenme lo leo, ¿no? Y ahorita seguimos de nuevo. Ok, ya checamos lo que traía adentro. Y ya me puse el manual para ver qué era lo que faltaba. Ok, vimos que primero llegó en una bolsa. Venía empacado y venía así. Aparte pues traía sus accesorios, que viene siendo la cabeza de lo que va a aspirar. Un soporte. Este es otro soporte también, que es para enredar lo que viene siendo el cable. Ok, después de haber ya sacado nuestra aspiradora, que por cierto yo la compré en Mercado Libre. La aspiradora es el limpiador de alfombras portátil. Ese es el modelo. Ok, no viene como una marca como específico, pero ok, esta es el limpiador de alfombras portátil, que también bueno nos sirve para lavar alfombras, sillones, colchones, como ya les había comentado. De primera impresión habíamos sacado esto en una bolsa y traía otras piezas que son estos cabezales, que este es de plástico y este es de cerdas. Imagino que este es como más como para pelos o mascotas, por los soportes de plástico que trae aquí. La cabecilla, cabezal de cepillo, que aquí bueno va por donde va a succionar, tanto como la mugre y el agua. Y trae este soporte que es para enredar el cable, que ahorita les digo cómo lo vamos a poner. Y este donde también es el soporte de el del cabezal, que es este. Y esta pieza en particular que me causó un poco de estrés porque no sabía dónde iba. Pero ellos pensaron en todo, entonces ahorita les cuento para qué es esto. Si no me equivoco, espero no equivocarme. Ok, vamos a poner el soporte del cabezal, que es este. Este va a entrar en esta pieza de aquí, si lo van a ver. Entraría en esto que va aquí. Entonces la meteríamos y va a sonar un clic cuando lo metemos. ¿Sí sonó? Clic, ahí está. Aquí tenemos donde iría el cabezal, que es este.
Si se dan cuenta, aquí trae un ganchito por aquí, donde va a ir metido en esta parte. ¿Ok? Antes de eso, comentarles que perdón, no sé si esta pieza sea para esto, pero esperemos que sí, porque fue el único uso que yo le vi, que es como para cuando le quitas el cabezal dejar el soporte tapado. Bueno. Y bueno, ya lo que es el cabezal, que igual va a sonar clic. Y ya vamos a tener, bueno, la modalidad de cepillo que queremos hacer, dependiendo qué es lo que queramos limpiar. Igual también trae su para que embone. Y acá este hoyito, que realmente es muy fácil de ensamblar. Lo ponemos y va a sonar. Listo. Que nos falta este soporte, que es el del cable de alimentación de corriente. Ese aquí está en la parte de atrás, trae estos ganchitos, estos circulitos, y bueno, si alcanzan a ver, sí, se alcanzan a ver. Y van embonados aquí, ok, entonces lo vamos a meter así, para que entren por aquí los soportes y bajarlo. Perdón, hacia el revés. Los vamos a meter aquí y va a bajar y ya va a quedar enganchado, ok. Ok, entonces ya lo metimos aquí y lo bajamos y hace clic. ¿Okay? Entonces, pues ya aquí nosotros quitamos el ganchito que viene en el cable y lo podemos enredar aquí fácilmente. Que bueno, eso nos ayudará a mantener un poquito más ordenado el cable de esta lava aspiradora, que por cierto está largo, sí, está largo. Realmente no vi una parte donde dijera cuántos metros eran, pero igual el Mercado Libre lo checó, pero miren, todavía le falta todo esto y se los pongo en la descripción del video. Okay. Igual en la descripción del video voy a poner el enlace de Mercado Libre o el nombre de cómo la busqué, para que si la quieren comprar. Yo la encontré en precio de descuento, tenía ganas de ya comprarla desde la vez pasada que les comenté del colchón y bueno, aproveché. Y trae su ganchito aquí en el cable para que lo pongan aquí. Bueno, bien chido. Y bueno, así ya quedaría. Lo ponemos y ya quedaría listo. Sí, vamos a darle vuelta. Ok, ahí está. Y nos dice aquí que el tanque de agua limpia es este. Aquí vamos a poner lo que viene siendo el agua limpia. A veces se le puede poner detergente o tibia para que succione mejor la mugre. Y esta va a ser la parte en la que va a ir echando el agua sucia. Ok, entonces en un reto más lo voy a probar y igual grabo algo para ver. Veré cómo funciona, los resultados que tiene, y igual lo voy a grabar. Y igual si tienen duda de cómo funciona o cómo los resultados que presenta, pues bueno, ahí comenten en comentarios para subirles la segunda parte de este review